Punky, la pulga rockera. En un jardín lleno de flores de colores y bichitos trabajadores, vivía una pulga muy especial llamada Punky. Punky no era como las demás pulgas. A ella no le gustaba dar saltitos silenciosos ni esconderse en el pelaje de los perros. A Punky lo que le apasionaba era el rock. Tenía una guitarra eléctrica diminuta, hecha con una cerilla vieja y cuerdas de telaraña, y con ella creaba la música más potente que jamás se había oído en el jardín. Ra, tralala, sonaba su guitarra, pero a casi nadie le gustaba su música. Punky, por favor, qué ruido. Tus canciones suenan como una tormenta. ¿Por qué no cantas suavemente, como los grillos? Le decían sus papás. Los otros insectos tampoco eran sus fans. Cuando Punky empezaba a tocar, las hormigas se tapaban las antenas, las mariquitas se escondían en sus caparazones y las abejas zumbaban enfadadas. Es solo ruido, decían todos. A Punky le ponía muy triste que no entendieran su música. A veces, una lagrimita, pequeña como una gota de rocío, se le escapaba. Pero en cuanto agarraba su guitarra, la tristeza se iba, y solo quedaba la energía del rock. Así que, aunque nadie la escuchara, ella seguía practicando a escondidas, detrás de una gran hoja de helecho. A veces, Punky tenía mucha hambre. Para conseguir algunas migajas de galleta o gotitas de jugo, se subía a los coches de juguete que los niños olvidaban en el parque y cantaba para los escarabajos que pasaban por allí. Algunos, por lástima, le dejaban una miguita. Era poco, pero le servía para seguir soñando. Un día, el hambre era tan grande que su pancita sonaba más fuerte que su guitarra. No había migas por ninguna parte. Con todo el dolor de su corazón, tomó una decisión muy difícil. Fue a la tienda del señor Ciempiés y vendió lo que más quería en el mundo, su pequeña guitarra de cerilla. A cambio, recibió una miga de pan grande y redonda. Mientras se comía el pan con lágrimas en los ojos, un grupo de piojos envidiosos la vio. Ja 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 ja. Miren a la pulga rockera. Ya ni siquiera tiene guitarra. Seguro que la vendió porque se dio cuenta de que canta horrible. Se rieron. Punky se sintió más pequeña y triste que nunca. Sin su música, sentía que no era nadie. Unos días después, todo el jardín se llenó de emoción. El famoso cantante Crustáceo y su banda, Kings Roses, iban a dar un concierto. Crustáceo era un cangrejo genial, el rey del rock de todos los jardines, y todos los insectos corrieron a verlo. Punky también fue, aunque se quedó atrás, escondida entre la hierba, sintiéndose invisible. El concierto empezó y fue increíble. Luces, música, energía. De repente, Crustáceo paró la música y dijo con su vozarrón. Un momento, amigos. He oído que en este jardín hay un talento nuevo, una pulga con un espíritu rockero increíble. Quiero que suba al escenario ahora mismo. Un fuerte aplauso para Punky. Todos los insectos se giraron y miraron a Punky, que no se lo podía creer. Temblando, subió al escenario. He oído tu música desde lejos. Tienes fuego en el corazón. Toma, toca con mi guitarra. Le dijo Crustáceo, guiñándole un ojo. Le entregó una guitarra roja brillante. Punky respiró hondo, cerró los ojos y tocó la canción más potente y emocionante que jamás había compuesto. El sonido era puro, lleno de pasión y de todos los sueños que había guardado. Cuando terminó, hubo un segundo de silencio, y luego, todo el jardín estalló en aplausos y ovaciones. Gritaban su nombre. Punky, Punky. Sus papás la miraban desde el público con los ojos llenos de orgullo. Los piojos envidiosos se escondieron, avergonzados. Crustáceo, el gran cangrejo, abrazó a Punky y se dirigió al público. Escuchen todos. Ustedes tienen un talento increíble aquí mismo, en su propio jardín. Deben sentirse orgullosos de sus artistas y ayudarles a crecer. Si se burlan de lo que es diferente, nunca verán nacer a las verdaderas estrellas. Tengan orgullo de su gente y apóyense siempre. Dijo con firmeza. Desde ese día, todo cambió. Punky se convirtió en la heroína del jardín. Los insectos no solo la respetaban, sino que le pedían que tocara sus canciones una y otra vez. Punky recuperó su guitarra y formó su propia banda, con un grillo baterista y una luciérnaga que hacía los efectos de luces. Y así, Punky, la pulga rockera,
Enseñó a todo el jardín una lección muy importante. Nunca dejes que nadie te diga que tus sueños o las cosas que te gustan son tontas o feas. Si amas hacer algo, como cantar, dibujar, bailar o jugar, sigue practicando. Tu pasión es lo que te hace especial. Y recuerda siempre apoyar a tus amigos en sus sueños, porque cuando nos ayudamos unos a otros, todos brillamos más fuerte. Hasta la próxima aventura.